Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi buat rekan semuanya Pagi hari ini tepatnya kami masih ada di jalan Trunojoyo ya Depan pintu gerbang daripada Stadion Kanjuruan Yang ada di Kabupaten Malang Ya inilah saat kami ada di pintu gerbang Stadion Kanjuruan Ya Nanti kita akan memasuki kawasan daripada stadion ini sendiri, rekan ya. Akan kita sampaikan perkembangan seputar renovasi stadion Kanjuruhan. Oke, kita persiapan masuk, rekan ya. Oke. Ya, ini salah satu perkembangan yang sudah tercapai pagi hari ini ya dari stadion Kanjuruhan. Kita sambil keliling ini, rekan ya. Ya ini sangat luar biasa sukses selalu buat PT Waskita Karya Abi Praya KSU yang sudah merenovasi posisi kondisi daripada stadion Kanjuruan yang ada di Kabupaten Malang ini. Buat para pekerja semangat terus sehat dan selamat ya beberapa perkembangan di salah satunya yang tampak di sini pemasangan ACP ya baik itu dari sisi kirinya sudah terpasang kan ya nah, ini kalau kita melihat pagi hari ini perkembangan dari renovasi stadion Kanjuruan saya juga punya optimis dari pernyataan Bapak Windu Teguh Pramudia dari dalam salah satu kanal YouTube dalam podcastnya beberapa hari yang lalu bahwa ini akan dinyatakan selesai dari pihak kontraktor Waskita Abipraya KSO nanti tanggal 26 Desember 2024. Tribun VIP ini sudah dilakukan uji coba dan dinyatakan memenuhi syarat. Dengan digelontornya air dari atas ya di sisi lain juga Uh, bangunan ACM, ACP, ACP Aluminium Composite Panel ini sudah terpasang ya bagian lengkungan baik itu dalam dan di luar. Tinggal ada beberapa sisi lembaran yang belum terpasang dan itu pun sudah secepatnya akan bisa diselesaikan. Tampak di sini bagian sisi kiri daripada tribun uh, ini sudah terpasang ya. Uh, itulah salah satu perkembangan. Dan saya tetap optimis, ya. Di sisi lain, juga pembangunan pagar di bagian depan, rekan. Ya, boleh kita lihat bersama, ini tampak memutih semua, artinya udah tinggal finishing sedikit saja, karena lingkaran-lingkaran pagar ini hampir keseluruhannya sudah melingkari stadion kanjuruan. Dan di sisi lain, ini bagian depan, ya. Di sisi lain, juga bagian samping sudah mulai putih semua. Nah, ini tampak juga di dalam tayangan video kami dan mudah-mudahan pekerjaan ini saya juga optimis tanggal 26 Desember 2024 ini akan bisa terselesaikan dengan sempurna tentunya coba kita lihat lagi di bagian sisi yang berbeda nanti ya tapi di sini kita melihat di bagian dalam juga demikian di bagian luar seperti pagar perimeternya nah, ini sudah terus di sisi lain juga demikian rekan dan di sini tanpa pagar perimeternya sudah warna putih semua. Nah, ini hasil capaian-capaian dari PT Waskita Abipraya. Nah, sudah sangat luar biasa. Sebelum kita lanjut rekan, jangan lupa like, komen dan subscribe. Like. Ya buat rekan yang baru ketemu dengan channel kami berkenan berikan dukungan like, komen dan subscribe ya subscribe itu gratis rekan dan subscribe itu cukup sekali dan tentunya tidak lupa doa terbaik buat rekan semuanya mohon berkenan untuk mendoakan uh, para korban daripada tragedi Kanjuruan beberapa tahun yang lalu ya dengan ikhlas hati tentunya kita doakan para korban stadion Kanjuruan ini. Diterima di sisi Tuhan yang Maha Esa. Mari kita lanjutkan lagi rekan. Di sisi lain memang ini ada pencapaian-pencapaian yang sudah cukup bagus rekan ya, di mana sebagai eksteriornya sudah terpasang semua dan beberapa bagian tembok atas memang belum ada pengecatan. Nah ini saya yakin juga dalam waktu dekat pengecatan ini akan bisa terlaksana dengan selesai dan hasilnya juga harus sempurna tentunya. Inilah salah satu capaian-capaian daripada renovasi Stadion Kanjuruan yang ada di Kabupaten Malang buat rekan semuanya. Kita coba intip dengan yang sisi lain. Untuk di sini juga pemasangan keramik sudah dilaksanakan tinggal ada beberapa lagi pelaksanaan pemasangan keramik ini akan dilanjutkan sampai selesai. Nah, coba kita akan melihat dari sisi yang berbeda, Rekan. Kita akan geser melihat perkembangan yang lainnya. Dan di sini juga pemerataan tanah sudah mulai dilakukan terus-menerus ya. Nah, di sini pemerataan tanah yang semulanya banyak kundukan-kundukan sesuai apa yang ada di dalam tayangan kami sebelum sebelumnya ya itu tapi saat ini kita sudah melihat di bagian sisi antara bangunan dengan pagar perimeter ini uh, sudah cukup bagus pemerataan tanahnya yang tampak di dalam gambar ini. Nah, ini salah satu pencapaian atau perkembangan yang ada di dalam Stadion Kanjuruhan Kabupaten Malang. Pagar perimeter-nya juga, juga masih ini, ya. Sudah warna putih semua, tampak di sini, rekan. Ya, karena pagar perimeter ini akan mengelilingi uh, di bagian luar stadion kanjuruan. Ini capaian-capaian sudah sangat bagus, rekan. Di sini juga masih terlihat tampak jelas panjangnya pagar perimeter ini juga. Luar biasa ya, sudah berwarna putih. Mungkin di bagian bawah juga akan dilaksanakan pembersihan-pembersihan kecil, dan yang jelas hasilnya sudah sangat mumpuni seperti ini yang ada di dalam gambar video kami ini. Sekali lagi, untuk yang baru ketemu dengan channel kami, berikan dukungan kami agar kami tetap semangat berbagi info buat rekan semuanya yang belum subscribe berkenan klik subscribenya ya karena subscribe itu gratis rekan ya di sini juga tampak beberapa eksterior dan perjalanan untuk pekerjaan yang lainnya masih akan terus dikebut dan dilanjutkan untuk single set reguler ini sudah terpasang semuanya dari 18.000 single set sudah terpasang dan kondisi rumput juga sudah terpasang dengan rapi dan berkualitas tentunya standar FIFA yang ada. Perkembangan yang lainnya seperti uh, Malang ini akan menjadi tuan rumah Port Prof Jawa Timur 2025 ini ada beberapa persiapan-persiapan yang sudah dilakukan dilaksanakan. Seperti tampak di sini adalah jalur sepatu roda di sisi lain selain daripada sepatu roda lintasan ini juga dibangun beberapa atau direnovasi juga beberapa tempat olahraga yang lainnya. Nah, yang bisa kami sampaikan di sini kolam renangnya juga sudah mulai dibenah seperti yang tampak di dalam gambar ini. Ini pun juga untuk kolam renang anak dan dewasa sudah sangat mumpuni untuk kegiatan-kegiatan. Di sini juga tampak beberapa kios atau warung rekan, ya. Dan di sisi lain, kita bisa melihat inilah salah satu kondisi kolam renang untuk anak yang tampak di dalam gambar video ini, ya. Dan setelah kita melihat dari kolam renang anak-anak, ya, kita melihat juga sebagai kolam renang dewasa di bagian sisi yang berbeda. Nah, ini untuk dewasa kolam renang. Di samping sekitaran kolam renang, sudah ada beberapa kios atau warung. Nah, ini sudah menyiapkan beberapa menu aneka minuman juga demikian, dan di sini saat sore hari banyak permainan atau mainan untuk anak-anak dan tentunya sangat menghibur buat keluarga kita untuk itu ajak terus keluarga kita main ke stadion kanjuruan ini ya perkembangan sisi lainnya juga stadion olahraga kanjuruan ini juga banyak dipenuhi oleh warga baik itu bersama keluarga atau perorangan atau sekedar bersama rekan nah itu pasti pagi dan sore selalu ramai dikunjungi beberapa warga yang sempat hadir di sini. Tampak di dalam video kami, beberapa warga memanfaatkan pagi hari ini dengan berolahraga jalan ringan rekan ya. Sekali lagi kami mengajak buat rekan semuanya silakan datangi terus sebagai stadion kanjuruan ini. Kita coba ambil yang yang lainnya. Tampaknya seperti ini beberapa ini tanah gundukan-gundukan gundukan ini sebenarnya sudah dibawa keluar di bagian timur daripada stadion Kanjuruan. Jadi di bagian timur di sana ada pembuangan tanah gundukan yang sudah diratakan dari semua gundukan-gundukan gundukan tanah atau pengerukan hasil tanah ini memang sudah dibawa keluar ke bagian timur. Ini pagi hari, rekan. Tampak seperti ini kondisinya. Perkembangan-perkembangan yang ada sudah sangat luar biasa, rekan. Kalau kita pikir dari beberapa minggu ini, nanti kita mungkin akan sepilkan beberapa video yang berbeda, tentunya seperti perkembangan. Monumen pembangunan monumen kelanjutannya bagaimana nanti akan kami tayangkan juga buat rekan untuk berbagi info tentunya Tidak pernah lupa kami selalu berdoa buat rekan semuanya Yang lagi nonton tayangan ini termasuk para pekerja dan PT. Waskita Abipraya Semoga tetap semangat Salam sehat dan tetap bahagia bersama keluarga di rumah dimanapun rekan berada dimanapun rekan beraktivitas tentunya dan tidak lupa penyampaian salam hormat kami buat keluarga kami hanya mampu berdoa buat rekan semuanya dan para pekerja serta kedua pt waskita karya dan abipraya ini dan mohon maaf tentunya bila tayangan kami ini kurang berkenan dari rekan semuanya sebatas ini berbagi info dengan semampu kami dan upaya kami untuk kami sajikan buat rekan semuanya. Mungkin dalam tayangan kami dari pengambilan kamera yang kurang berkenan, mohon maaf sekali lagi. Mungkin juga ada penyampaian-penyampaian yang kurang berkenan, sekali lagi kami mohon maaf rekan semuanya. Terima kasih untuk rekan semuanya. Kami akhiri dengan tertutup bersama. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, buat rekan semuanya. Salam sukses selalu bersama kita.